Here mā, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 40 nō teie ʻāvaʻe nō Tiurai i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, teie mai te mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai nō teie pō. Punaʻauia, te ʻoire mātāmua roa i Tahiti nei, tei haʻamau i tāna ʻāfata vairaʻa pehu piʻihia Maben i roto i te mau, e faʻataʻahia te mau vairaʻa pehu, tē fāʻi ʻore te taʻata ʻia faʻaruʻe faʻahou i tā rātou pehu nā te hiti poro moʻe ra i roto i te aru. E toru matahiti i teie nei e faʻatupuhia te tahi ʻōroʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te haʻamāuruuru i te mau piahi, tei noaʻa te nota teitei roa aʻe i te hiʻopoʻaraʻa baccalauréat, rāveʻa atoʻa teie nō te faʻaitoito faʻahou ia rātou i roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa. Pau atoʻa tātou i teie pō i Raʻiātea nō te faʻahiti mai i te parau nō te tataʻuraʻa pāʻaroraʻa haʻari, faʻatupuhia e te tōmite heiva nō Uturoa, ʻite mai tātou i te ʻaravihi o te feiā tataʻu, mai te mau pāpā, e tae noa atu hoʻi te mau māmā. ʻIa riro ʻo Punaʻauia ei ʻoire mā, ʻua haʻamau te ʻoire i tāna vairaʻa pehu piʻihia Maben, ʻōpuaraʻa teie ʻo tei ferurihia mai e te reira i te matahiti 2016 ra, 10 matahiti i muri nei, i muri mai, tē matara ra teie ʻōpuaraʻa, e nehenehe e parau ʻo Punaʻauia te ʻoire mātāmua roa i Tahiti nei, tei haʻamau i teie faʻanahoraʻa, nō tōna huiraʻatira te fā, ʻia ʻore teie mau pehu ʻia hue faʻahouhia nā te pae poro moʻe ra i roto i te aru. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Heimanu Manutahi. Maben, te rāveʻa ʻāpī ïa tei ferurihia i te ʻoire nō Punaʻauia nā roto i te faʻaʻohiparaʻa i te hōʻē pereʻoʻo paʻepaʻe nō te faʻaruʻe i te pehu. Faʻanahoraʻa nō te tauturu i te mau ʻutuāfare e ʻere ra i te hōʻē fauraʻo nō te tiʻi i tā rātou mau pehu. Tē vai ra te mau ʻutuāfare, ʻaore roa e rāveʻa nō te uta mai tā rātou mau pehu. I manaʻohia ai tā te ʻoire, ʻia nehenehe mātou mai te ʻaiparau ʻāraʻuaʻe ra, te mau vāhi atoʻa tā mātou i tāpaʻopaʻo haere, nō te faʻafakatata atu te mau feiā, te mau aroā, tē parauhia e fifi i rātou, nō te parau nō te fauraʻo, nō te tariraʻa mai tā rātou mau pehu i roto i teie nei pāni tā tātou. E ʻōpuaraʻa teie tei tuatāpapa-ʻē-hia na ʻa iva matahiti i teie nei i raro aʻe i te faʻatereraʻa ʻoire a Roni Tumahaʻi. Nō te rahiraʻa o te mau pehu e putu haere noa ra nā roto i te mau aroā, i manaʻo ai te tāvana e pāhono i te hinaʻaro o te huiraʻatira, piri i te 29 tauatini taʻata e ora i Punaʻauia. ʻIa haere tātou nā roto i tō tātou mau aroā, te tahi mau vāhi, terā hoʻi rā mau vāhi i te mouʻa. E tē ʻite ra tātou i te mau pehu e mea faʻaruʻe noa i te hiti purōmu. Tīaʻi noa atu i te taime ʻia vata te ʻoire nō te haere mai ʻohi. Tō te manaʻo ra te ʻoire nā roto i teie mau rāveʻa, nā rāveʻa e piti. E faʻaʻohi ra i te ʻohiraʻa mai i teie mau pehu, e ʻeiaha atoʻa teie mau pehu ʻia vai noa. Nā roto i teie nā rāveʻa ʻāpī, e faʻanaho te ʻoire i te hōʻē faʻatureraʻa nō niʻa i te mau pehu e faʻaruʻehia ra i te pae purōmu, e ʻia faʻatura te taʻatoʻaraʻa i te tārena ʻohiraʻa pehu. Faʻanahohia te faʻanahoraʻa mā te ani i te huiraʻatira, ʻia ʻāfaʻi atoʻa mai rātou, ʻia tauturu mai rātou, ʻia ʻāfaʻi mai rātou i tā rātou pehu i ʻō nei, e tītiʻahia ai, e tuʻu i roto i teie mau ʻāfata o tē faʻaineinehia mai nō teie mau pehu. E ʻoti ia, nā te ʻoire ia e fenua mā, e tiʻaʻau atu i teie mau pehu nō te hiʻoraʻa e ʻāfaʻiraʻahia e nāfea teie mau pehu. E ʻāvarihia teie faʻaruʻeraʻa pehu i teie ʻāvaʻe nō Tenuare i muri nei, faʻanahoraʻa teie tei ravehia nō te haʻamaitaʻi atu ai i te rapaʻauraʻa o te mau pehu i Punaʻauia nei. Fai noa tātou i te ʻoire nō Punaʻauia, inaha e haʻapaʻari-atoʻa-hia te parau nō te mau rāveʻa pārururaʻa, e ārairaʻa i te mau ʻohipa ʻiʻino, hoʻoraʻa rāʻau taʻero ānei, te inuraʻa ʻava, te mau hāmani-ʻino-raʻa i roto ānei, te mau ʻutuāfare, e i te tahi atu mau vāhi, e tē vai noa atu ra hōʻē faʻaauraʻa o tei tuʻurimahia i rotopū i te ʻoire nō Punaʻauia e te mau pūai ora atoʻa o te fenua nei, mai te hau fenua, te hau nui, te mau tāʻatiraʻa, te faʻatereraʻa tōtiare, te mau mūtoʻi ʻōtiʻa, te pae hoʻi o te ture, te fare tamahou DG2E, te DSFE, e tē vai atu ra, ʻaita atu e fā i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi, ʻia rave ʻāmui te ʻohipa, e ʻia riro hoʻi ʻo Punaʻauia ei ʻoire pāruru-maitaʻi-hia. Vaiiho roa tātou i teie parau nō te ʻoire, nō te faʻahiti mai te parau nō te haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou, tei roto te mau tamariʻi i te tau faʻafaʻaearaʻa hou aʻe ra, ʻua tupu te mau hiʻopoʻaraʻa parau tūʻite DNB ānei, ʻaore rā, parau tūʻite baccalauréat, i teie poʻipoʻi i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua haʻamāuruuruhia te mau piahi tei roaʻa te nota teitei roa aʻe i roto i te hiʻopoʻaraʻa baccalauréat, e teie te toruraʻa o te matahiti tō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi faʻatupuraʻa i teie tāpura ʻohipa, i rotopū ia rātou Sam Teinaʻore. Décroché la mention très bien, une mention d'excellence, toutes filières confondues, bien entendu, dont 36 avec félicitations du jury. ʻIa faʻaʻoʻa anaʻe te mau nota i noaʻa i te matahiti maʻiri, tē vai maitaʻi noa te ʻaravihi o te mau piahi i te tātaʻuraʻa parau tūʻite baccalauréat i te fenua nei. I niʻa i nā 3138 piahi fānaʻo i te parau tūʻite, 220 i raʻe i te tāpaʻo maitaʻi roa aʻe. I roto i tōna ʻōreroraʻa, ʻua faʻahaʻamanaʻo te peretiteni nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i te mau tamariʻi e tē tīaʻi nei tō tātou fenua ia rātou. E te mea e faufaʻa maoti rā, ʻia faʻaau-anaʻe-hia i te matahiti maʻiri, tē vai noa ra tō tātou ineineraʻa i te pae o te mau mono nō ananahi. Mono nō mātou nei, e feiā poritita, nō te faʻatereraʻa i tō tātou fenua iho ā. Nō reira, roto i te manaʻo tāʻu i ʻōmono atu, roto i te ʻōreroraʻa, ʻua hinaʻaro e parau ia rātou tē vai ra hoʻi te haʻapiʻiraʻa, tē vai atoʻa ra e te amoraʻa i te upoʻotiʻa, ʻia tae te taime e ō mai rātou roto i te oraraʻa o te mau mahana atoʻa. E nō reira, tē tiʻaturi nei au i niʻa i teie ʻaravihi, tē ʻitehia e roto ia rātou, e ʻua ineine tō ananahi nō te monoraʻa ia mātou. ʻUa haʻapōpōhia te mau piahi, haʻapōpō-atoʻa-hia te mau metua i turu pāpū i tā rātou mau tamariʻi. ʻOaʻoa, ʻoaʻoa, e te haʻamanaʻo roa tōna mau tupuna, e tae noa atu tōna mau metua tei ʻāpeʻe mai, tei tauturu e tei aupuru maitaʻi iāna, tōna māmā rūʻau, tōna pāpā rūʻau, e tae noa atu tei au mai, e manaʻo taʻa ʻē nō rātou, e ʻoaʻoa rahi, teie nei, nāna e mono. E tere te rahiraʻa o te mau tamariʻi i te ara nō tā rātou tau haʻapiʻiraʻa teitei, vetahi e haere i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō ʻOutumaoro, mai iā Urama Teata, e ʻoaʻoa nei i te haʻapiʻiraʻa i pihaʻi iho i tāna metua vahine. ʻOia mau, tē vai ra teie, e nā mua roa te teʻoteʻo faʻahiahia nō tōʻu metua, tōʻu ʻorometua haʻapiʻi, e tōʻu hoa atoʻa. Teie matahiti, 88 i niʻa i te 100 te faito piahi i te fenua Farāni fānaʻo i te tāpaʻo teitei roa aʻe nō te tātaʻuraʻa parau tūʻite baccalauréat. I te fenua nei, tei te faito 89 i niʻa i te 100. I roto i te mau piahi tei fānaʻo i te nota teitei roa aʻe i te hiʻopoʻaraʻa baccalauréat, tē vai atoʻa ra ʻo Keanu Lees, i teie tomoraʻa haʻapiʻiraʻa i muri nei e ō atu ʻoia i te fare haʻapiʻiraʻa ʻihi poritita Sciences Po ʻia haʻapotohia, e vai ra i te tuhaʻa nō Havre i te fenua Farāni. ʻUa fārerei-roa-hia atu ʻoia e tōna ʻutuāfare i teie poʻipoʻi nei, Nicolas Perez, tumu parau rā teie haʻapaʻohia mai e Rarahu Mahaʻa. 18 noa matahiti tōna, ʻua paʻari ra te feruriraʻa e te ʻāveiʻa māʻitihia e ana. Ben, j'ai choisi d'intégrer Sciences Po Paris sur le campus du Havre. ʻUa māʻiti au i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō te ʻihi poritita nō Paris i te mea e ʻāmaʻa taʻa ʻē o tā rātou i ʻiriti i niʻa i te tuhaʻa fenua ʻĀtia Pātitifā, ʻo tāʻu e hinaʻaro nei e tūtava, e i te mea e fenua piri ʻo tātou i roto i te parau nō te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa nō ananahi i ō tātou nei, te reira i te tumu. I teie poʻipoʻi i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i mua i te mau tiʻa mana nō te fenua e nō te haʻapiʻiraʻa, ʻua faʻahanahanahia teie mau piahi tei matara i niʻa i te faito maitaʻi roa, teʻoteʻo iti rahi tō te mau metua noa atu e ʻere i te mea ʻōhie i te vaiiho i tā rātou mau tamariʻi ʻia reva i te haʻapiʻiraʻa nā te ara. Mai te mau metua atoʻa e ora nei i teie taʻa-ʻē-raʻa, tē vai ra iho ā te manaʻo haʻapeʻapeʻa, hau atu nō te hōʻē metua vahine. E ʻere roa atu i te mea ʻōhie teie rā, e ʻeiaha vau e haʻapaʻo i te reira, ʻo tōna ananahi nā mua roa tāʻu e tuʻu i mua. ʻEita rā ʻo Keanu i haʻapae i tōna oraraʻa tōtiare e te tau faʻataʻahia nō te mau hoa. Faut faire 50-50 pour moi. E rave ʻāfa-ʻāfa te ʻohipa, te haʻapiʻiraʻa nā mua ʻia roaʻa hōʻē faito maitaʻi nō te ʻāfaʻi iā ʻoe i te vāhi hinaʻarohia, i te tahi aʻe pae ʻeiaha atoʻa ʻia moʻehia te mau hoa. Te parau nō te hiroʻa nō te haʻapāpū i tō ʻoe tiʻaraʻa, te auraʻa e rave ʻāpiti te haʻapiʻiraʻa e te toeʻa. Ben, ce côté relationnel, amical. ʻAita atu e poroʻi te faʻaitoitoraʻa iā Keanu. Taui roa tātou i te parau nō tā tātou tumu parau i teie taime, i mua i te ʻati o tei tupu i Tautira i te tuhaʻa nō Papatea, te fifi hoʻi nō te poromu mai te marina Haritū i Papatea, ʻua ani te tāvana tuhaʻa i te faʻatere hau nō te mau paturaʻa rarahi, e ʻia rave vavehia te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa i te tāraʻa i teie tuhaʻa poromu, nō te faʻaʻōhie iho ā i te tereraʻa ʻohipa a te mau pereʻoʻo uta maʻi ānei, ʻaore rā, te mau pereʻoʻo tūpohe auahi nō te tauturu ʻoiʻoiraʻa i te huiraʻatira. faʻatere pārahi ra i te tuhaʻa nō Papatea, teie mai te pāhonoraʻa a te faʻatere hau i te tāvana tuhaʻa nō Tautira, ʻoia hoʻi ia Ueva Ombline, uiuihia tōna mau manaʻo i teie poʻipoʻi nei Davidson Bennett, ʻo Tiarenui Pauʻiri Filipo. Roto i tāna pāhonoraʻa, tē ʻohipa ra ʻōna i te parau nō te purōmu mai te marina haere atu i Papatea, terā rā, tē nā ʻō mai ra ʻōna iāʻu ē, tei roto noa ia mātou te mau ʻāpoʻoraʻa ʻoire e te mau fatu fenua, te vitivitiraʻa i te ʻohipa. ʻIa nehenehe anaʻe te hau mau fatu fenua e marū mai tō rātou manaʻo, nehenehe te tāpura ʻohipa e vitiviti mai. ʻAita anaʻe ra, e faʻaʻohipa ia ʻōna i te rāveʻa pūai e parauhia ra te UIP, e te reira ra, tē nā ʻō mai ra ʻōna e haere ʻōna hōʻē matahiti, hōʻē matahiti i te ʻāfa, te roaraʻa o teie nei ʻapi parau ʻia faʻaineine anaʻe. Te reira ia te parau ʻāpī tāʻu e nehenehe e parau atu ia ʻoe i teie poʻipoʻi. Nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, pou tiʻa roa tātou i teie nei raʻiātea, inaha i roto i te heiva faʻatupuhia ra i Uturoa, ʻua feruri atoʻa mai te tōmite e faʻatupu i te hōʻē tataʻuraʻa panaraʻa haʻari, tataʻuraʻa auhia hoʻi teie e te feiā mātaʻitaʻi. Rātou tē tāpapa rahi atu i teie poʻipoʻi nei nō te mātaʻitaʻi i te ʻaravihi o te feiā tataʻu, i rotopū ia rātou tō mātou hoa pāpaʻi veʻa ʻo Jessica Doucet. I niʻa i te mahora ʻua ineine te mau haʻapuʻeraʻa haʻari. Nā te tuhaʻa hōʻē taʻata i ʻiriti i teie tataʻuraʻa, 50 haʻari tei faʻataʻahia nō rātou. Te fā, ʻia pau te taʻatoʻaraʻa o te ʻōpaʻa i te pāʻaro. Tau mātou iho te mātāmua. ʻUa faʻaineine nō teie tataʻuraʻa? ʻAita. Tē faʻaineine. Mea haere noa mai, mai terā noa. Taʻa ʻē noa atu te vita o te raveraʻa tītauhia i te mau taʻata tataʻu i te tito i te māʻa haʻari i roto i te pūtē, tāmā atoʻa te vāhi i ʻohipahia. Nā te mau tiʻa nō te ʻāmuitahiraʻa nō te tūʻaro māʻohi nō Pōrīnetia e hiʻopoʻa i te tere maitaʻiraʻa o te ʻohipa. Tē hinaʻarohia ra i teie mahana, ʻia haere tātou i niʻa i te faʻanahoraʻa o te mau ture, o tei haʻamauhia mai e te ʻāmuitahiraʻa, ʻia purara terā, ʻia haere terā i roto i te mau taʻamotu atoʻa, e ʻia faʻanahohia i niʻa i te papa ture o tei haʻamauhia e te ʻāmuitahiraʻa. I roto i te tuhaʻa pupu e piti vahine, 80 haʻari tei tāpurahia, hōʻē vahine nō te tapahi, hōʻē nō te pāʻaro. I te mau matahiti atoʻa e tiʻa mai hoʻi ʻo Māmā Norma, 70 tiʻahapa matahiti, e tē itoito noa ra i teie ʻohipa. ʻUa mātauhia hoʻi te ʻēʻau i tōʻu hoa ʻāpīraʻa mai tae mai te taime. Hinaʻaro noa ra vau e maraʻa mai hōʻē, haere mai ra, tē haere mai ra te feiā ʻāpī. Terā ia. ʻOaʻoa teie tiʻaraʻa mātāmua? ʻOaʻoa hoʻi ia. ʻOaʻoa roa. Hau atu te pae nō te tataʻuraʻa, e ʻite atoʻahia te autaeaʻeraʻa i roto i te tūʻaro, e tauturu iho ā te tahi e te tahi nō te faʻaotiraʻa. Fifi riʻi ʻōna nō te faʻaoti paʻi tāna raveraʻa, tāna ʻohipa, ʻua tiʻa mai hoʻi te tahi mau, nāhea parau, tiʻa tataʻu nō te tautururaʻa hoʻi iāna. Terā nehenehe o te peu o te fenua nei. Terā hoʻi nehenehe o tō tātou peu. Nā te pupu Toru Tāne i faʻaoti roa mai teie tataʻuraʻa, 150 haʻari nā niʻa i te pupu tātaʻitahi, ʻua riro teie tataʻuraʻa ei rāveʻa nō te faʻaiho i teie mau raveraʻa ʻia ʻore e morohi. Terā hoʻi mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō i roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Laurence Françoise i te pupu Rahupe, Homai, i roto i te tuhaʻa Hura Vatau e tātou e tae roa atu e mai te peu terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie hopeʻa hepetoma, monirē tātou e fārerei faʻahou ai, te aroha ʻia rahi pārahi.